Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut fëlle mer eng Übung aus op der Internetsäit exercice.lu an zwar an der Rubrik Quiz, Fro an Äntwert. Wéi gutt kenns du de Lionel Messi? An dat ass e Vokabeltrainer. Fëllt den Text wann ech gelift aus. Da maan ech hei e bësse méi grouss, dass mer dat och gutt gelies kréien. Fro Nummer eent, Wéini ass de Lionel Messi gebuer? Hien ass de 24. Juni 1987 gebuer. Hien ass den 11. Mäerz 1970 gebuer. Hien ass den 28. Abrëll 2001 gebuer. Mir hu lo d'Joer 2021, dann hätt en 20 Joer, dann hätt en 51 Joer, dat ass e bëssen al. Ech mengen hien ass de 24. Juni 1987 gebuer. Fro Nummer zwee, Wou, où, where was he born? Où est-ce qu'il est né? Wou ass hie gebuer? Hien ass zu Berlin an Däitschland op d'Welt komm. Hien ass zu Esch zu Lëtzebuerg op d'Welt komm. Hien ass zu Rosario, Santa Fe an Argentinien op d'Welt komm. Il est venu au monde zu Berlin, dat ass eng Stad an Däitschland, dat ass e Land, zu Esch zu Lëtzebuerg, dat ass e klengt Land, un petit pays, zu Rosario an Argentinien. Ech mengen, dat ass hei sou. An dann Fro Nummer 3, Wéi grouss ass de Lionel? Hien ass ee Meter 70 grouss, hien ass ee Meter 82 grouss, hien ass ee Meter 90 grouss. Ech mengen dat ass, hien ass ee Meter 70 grouss. An dann Fro Nummer 4, Wat fir e Beruff huet de Lionel? De Lionel ass Futtballist, de Lionel ass Journalist oder de Lionel ass Kach, Cuisinier. De Lionel ass Futtballist, hie spillt Foussball. Oder Fussballist geet och. An der 5 ass de Lionel bestuet, marié, married. De Lionel ass gescheet, de Lionel ass Jonggesell, célibataire, oder de Lionel huet sech den 30. Juni 2017 bestuet. Ech mengen, hien huet sech den 30. Juni 2017 bestuet. Fro Nummer 6, Wéi heescht dem Lionel seng Fra? Dem Lionel seng Fra heescht Antonella Roccuzzo, seng Fra heescht Angelina Jolie, seng Fra heescht Britney Spears. Also ech menge seng Fra heescht Antonella. Sou. Ech mengen, ça veut dire je suis pas sûr, hein. An dann 7, Wat fir Sprooche schwätzt de Lionel? De Lionel schwätzt Japanesch a Chinesesch. De Lionel schwätzt Russesch a Franséisch. De Lionel schwätzt Spuenesch, Katalanesch An e bëssen Englesch, ech mengen dat ass de Fall, hie schwätzt Spuenesch, Katalanesch an e bëssen Englesch. Voilà, dat waren eis siwe Froen an eis siwen Äntwerten. Da verbessere mer déi elo, maachen ech e bësse méi kleng, dass mer alles gesinn. Ënne riets hei, ënne riets op de bloe Knäppche klicken. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, een, zwee, dräi. Genial! Alles richteg! An dann hunn ech Iech hei och nach de Link op de Lionel Messi Artikel am lëtzebuergesche Wikipedia higesat. Wann der do drop klickt, voilà, da geet deen op. Lionel Messi, Leo Messi, an do ass säi Gebuertsdatum zu Rosario. An hien huet Argentinien, Spuenien, Italien fir d'Nationalitéit. E Gewiicht, ça c'est le poids. An do steet, datt e fir den FC Barcelona a fir déi argentinesch Foussballnationalekipp spillt. Mee e spillt jo lo och fir de PSG, de Paris Saint-Germain. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit. Exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op Grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.